Жәларбжьаратәи акциа «Агәыҳалалра амш» мҩаԥыргоит ҳҳәынҭқарра ахьынӡанаӡааӡо ашколқәа зегьы рҿы. Школқәак рҿы уи традициахеит. Иара убас ари амш аҳаҭыр азы имҩаԥысуеит еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа. Урҭ ируакуп аҳҭнықалақь агәаҿы Курченко лыхьӡ зху абаҳчаҿы ақьиара аллеиа ашьаҭакра. Акциа мҩаԥган ахәыҷы изинқәа рыхьчаразы аусбарҭа аппарат аҟны иаԥҵоу ауаажәларратә хеилак аԥшьгарала. Иара адгылара арҭеит аҵара аминистрреи аҵара усбарҭеи ақалақь анапхгареи. Аԥшьгара аԥызҵаз ауаажәларратә еиҿкаара ахәыҷы изинқәа рыхьчара иазку аппарат аҿы еиҿкаауп убри аҩыза. Нас ауаажәларратә еиҿкаара аиҳабыра ахаҭарнакцәа ирыӡбеит аҵла хәыҷқәа аиҭаҳара, дара ирызҳацыԥхьаӡа, акәша-мыкәша иаҳгәалаҳаршәаларц иара изакәытә символу ақьиара ишазку, агәыҳалалратә ишазку, ахәыҷқәа изызҳауа рааӡара ишазку. Сгәы иаанагоит, ари акциа даара аҵак ду амоуп ҳәа, уи аҩыза агәыӷра сымоуп, есышықәса иара амҽхакқәа арҭбаап ҳәа, қалақьцыԥхьаӡа, раионцыԥхьаӡа рхы активла иаладырхәып ҳәа. Акциа рхы аладырхәит ақалақь школқәа жәба. Иазгәаҭатәуп ашкол хәыҷқәа аусмҩаԥгатә иқәцаракны ишадгылаз, аиҭаҳатәқәа рхатә ԥарала ишаархәаз. Школцыԥхьаӡа иахьарнахыс рыхьӡ зху аҵлақәа рнапала еиҭарҳаит. Аусмҩаԥгатә аҳәаақәа ирҭагӡаны ари абаҳчаҿы еиҭаҳауп 12 шьапы олеандреи ачамҳашҵлеи. Ашкол хәыҷқәа иазгәарҭеит ас еиԥш иҟоу акциақәа рҵакы нагӡаны ишеилыркаауа, насгьы ақалақь ахаҿра арԥшӡара дара рџьабаа ахьалоу ргәы ишахәо. Иара аҵла агәыҳалалра амоуп, ҳара ҳҿар убри ргәалашәарц сҭахуп. Мамзаргьы ахәыҷқәа изҭаху ацхыраара ирыцхраарц. Ҳаргьы ҳашкол есааира иҟаҳҵоит ацхыраара, акласс сааҭқәагьы мҩаԥыҳгоит, убри ҳалацәажәоит. Иара аҿаргьы убри ргәалашәарц сҭахуп. Абри амш агәыҳалалра иазкуп. Ҳашкол аҿы имҩаԥаҳгоит еиуеиԥшым агәыҳалалра иазку акциақәа. Сгәы иаанагоит, абас еиԥш иҟоу акциақәа еиҳа ирацәаны имҩаԥгалатәуп ҳәа. Адунеи зегьы қьиарала еибаркуп. Ус бзиак ҟаҵаны излаулшо ала аразра анаурԥшуа, адунеигьы арлашоит. Акциа даҽазнык ишьақәнарӷәӷәеит агәыҳалалра ҳәаа шамам. Аҵла ари аҟазшьа иасимволны иаанхоит. Гәында Шьоуаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.